Alimi pagulu la zaulimi la Takondwa m'mudzi mwa Magwira dera la mfumu yaikulu Chimaliro m'boma la Thyolo akupindula ndi ulimi wa mbewu komanso ziweto zosiyanasiyana. Sipokhapo iwowa akukwanitsanso kuchulukitsa mbewu ya nthochi pofuna kutengapo mbali pa ntchito yobwezeretsa mbewuyi imene inawonongeka ndi nthenda ya chisaka. Pachatu nthendayi inawononga nthochi zambiri m'maboma amene amadziwika ndi ulimiwu monga Mulanje, Thyolo ndi Chiladzulo. Nthenda ya chisaka cha nthochi inawononga malonda a nthochi m'dziko muno kupatula kusokoneza ntchito zina monga za mtengatenga, kamba kuti nthochi zimene zimalimidwa m'maboma atachulawa zimatengedwa nkumakagulitsidwa m'madera ena monga ku Lilongwe angakhale ku Mzuzu. Izitu zimapangitsa kuti anthu ambiri kupatula alimi eni ake adzipeza nawo phindu. Pakadali pano ntchito yobwezeretsa mchimake ulimi wa nthochi m'dziko muno ili mkati ndipo alimi pagulu la Takondwa akutenga nawo mbali. Kudzera mu ulimi wa nthochi, alimi pagululi ayambanso ulimi wa mbewu zina monga nanazi komanso ziweto monga nkhumba. A Benjamin Tom ndi mmodzi wa mamembala agululi. Malingana ndi a Tom, ulimi waapindulira iwo ndi manja awo pachuma. Kupatula apo, a Tom akuti malo ochulukitsira mbewu ya nthochi otchedwa Banana Humidity Chamber akuthandizira pa ntchito yoonetsetsa kuti alimi ambiri tsopano ali ndi mbewu yodalirika ya nthochi. Kuno tindi zinthu zambiri zimene timapanga ngati ma CPF tindi munda wa nthochi umene tili nawo umene ndi nthochi zochuluka 850 komanso tindi ulimi wa nkhumba kumene tindi nkhumba 6 folo matazi mphongo mmodzi komanso tindi ulimi wa nanazi munda wa nanazi umene ndi nanazi 44,000 komanso tindi chemba chimene chimatithandiza kuchulukisa nthochi kuchoka kumunda kupena mu chemba kuchulukisa kuti tithe kugawira anthu ena kapena tichite business. Komanso timalima minda ngati kuchita ma study plot njira imodzi yothana ndi mbozi zooneka ngati chembeza ndoto. Chemba chathu chimatithandiza kwambiri chifukwa ndi njira imodzi imene timapeza mbewu ya nthochi mochuluka. Chembachi timakhala kuti ndi munda wina wapadera kaye umene timachosamo ana. Nthochi zathu zija zimakhala kuti mbali muzikubwera ndi ana. Ndiye timachosa tiwana kupita nawo mu chemba. Komano pimakhala ndondomeko imene timayipanga kunena kuti ana aja abwere otani kodi ochuluka. Timadzula nthochi zathu zija kumunda tikabwera nazo timazidula tikazidula timayamba ndithu kusakasaka pamene pali ana pamene pingathe kuphulika ana ndipo timasema ndikupha mutu ucha. Tikatero timasiya mchemba mwathu tinayika utuchi. Timayika utuchi ndeno timabwera nawo ana aja amene tawasema aja ndikuwakwirira mmene muchamo. Andilo tikawakwirira atisadaakwirire timayamba tawavika m'madzi otentha pang'ono. Ndi njira yonena kuti tiphe nthenda zimene tazichosa kumunda kucha. Kuti ana ophuka muchemba akhale amphamvu ndipo asakhale ndi nthenda ina iliyonse. Andino timawakwirira kena kuti mayamba kuthirira. Tikamba kuthirira kwa matsiku ochepa kumapezeka kuti munthochi imodzi imatha kubwera ndi ana atatu.
malo monena kuti no ndiye kuti pamene potachulukisa mofulumira kwambiri. Andi nthochi zimene timachosa muchemba ndi zimene ifeyo timathandizirana ngati ma CBF, pokati kuti CBF aliyense ali ndi klasi kunyumba kwake ndipo ali ndi ana seti amene iye akuyang'anira. Ncholinga chonena kuti nthochi zathu zichuluke kwambiri, makamaka kuti kudera kunoko tikhale ndi nthochi izi zochuluka, potengera kuti nthochi zathu zakale zinalowa nthenda. Ndiye chifukwa choti tinathetsa nthochi zakale tikubweretsa nthochi zatsopano kunena kuti dera lathu lino likhale losindika kumbali ya nthochi. Andi komanso zina timagulisa kupezanso ndalama zoti tikhoza kuthandiza kugulu komanso kuthandizira mabanja mali. Poyamba ife timaona ngati no mwina kubwera kwa chemba, mwina kukutitsa nthawi kapenano ndikosapindulisa. Koma chifukwa china kuti tikuchita ndipo tikuziona, tayamba kuona ubwino. Tachosako nthochi kuchokera kumunda kupita nawo machemba, maulendo mwina okwana 2 kapena 3. Njira yoyamba tikuona kuti nzothandiza chifukwa ma CBF ambiri tikunena pano anapeza nawo mwayi wa nthochi. Adatsala ndithu nthochi tikunena panopa ali ndi minda yachani kodi ya nthochi. Zimene mwina sitikanatha kuzipeza mofulumira. Kapenano sitikanadziwa kuti zimachitika zimene zimofulumira. Andi kuonjezera apopo nkunena kuti no tinagulisako nthochi zina zimene ndalama zake tidathandizikira panda foto zake kuti ndi ulimi osiyanasiyana. Zimene tinathandizirako kutenga ndalama za kuchemba zimene tinagulisa ife makombo kumene koko ndi kukagulira madeya kubwerekesa kungongoza kukhola la nkhumba. Njira imodzi zimene tinaona kuti no malo moti kanasakasaka ndalama zathu ndi kukagula madeya kupitisa ku nkhumba. Nthochi zatibwereka ndalama ndi kukapitisa ku nkhumba. Nkhumba zikuchita bwino chifukwa cha ulimi wachaninso ulimi wa nthochi. Zikuona kuti ndi zamphamvu kwa ifeyo amene lero pati kuzichita. Atom akuti alimi pagulu lawo akupeza phindu lochuluka kudzera mu ulimi wa nthochi ndi nanazi. Mukunena kwawo ntchito imene akugwira pakadali pano ndiyo kupha makwacha basi kudzera mu ulimi wa mbewu ziwirizi. Ulimi wa nthochi ndi waphindu kwambiri. Tikunena kuti ndi waphindu chifukwa njira ina ndiona kuti kupatula kupeza ndalama komanso ife timadya. Nthochi mmatha kudya ngakhale awisi, kuphika ndi kumwera tima mawa. Nthochi mmatha kudya ngati chipaso, mukadya sima ndi kutenga kwa nthochi kakupya ndi kudya ndikudya. Kusonyeza kuti no nthochi ndi chinthu chimodzi na kuti pathupi la munthu chimagwirapo ntchito zosiyanasiyana. Ndinene zoona kunena kuti ulimi wa nthochi umene wafika kwa zaka zochepa zimene ife takhala nazo. Mu zaka zochepa zomwezo taona kuti zamphamvu zilimo. Ndipo tikutsimikiza kunena kuti no ulimi wa nthochi kunoko upitilira kwambiri kuposa mmene wayambira. Chifukwa nthochizo zikuchita bwino, chemba chathu chili bwino, ndiye kuti pofika zaka ziwiri kusogoloko mwina mwachisizina amene tikunenamo zakhaguza zikulu dera lathu zachitika pafupi wina aliyense kudera lathu. Ndi ulimi wa nanazi kumene kuli nanazi 44,000. Ulimi wa nanazi ndi ulimi umene mwina ngati kudera kwathu kuno uli ulimi oyamba. Mwina tikati tadya nanazi kapena taona nanazi kawiri timakha kuti mwina tapita kumulanje. Andino ulimi wa nanazi pamene ife tidaufuna kuti ukhale pakati pathu. Anthu ena amatha kunena kuti nanazi kunoko sizingakhale. Nanazi zimakonda mmapiri, nanazi zimakonda kumene kuli miyala. Komano ifeyo ngati sikulu tinafuna kuti amati kususa galungu kumba. Tidziwe tione kuti no ngati nanazi kwathu no sizingatheke tione tokhamene. Apa ndikunena pano nanazi zathu 44,000 zilipo. Ndipo nanazi zikuchita bwino kwambiri. Andi mmene nanazi timagulira tikapita kumulanje pa nanazi imodzi. Ife tikuyembekeza kuti ife kunoko tikhoza kukhala ngati alimi akale kuposa anthu akumulanjewo. Chifukwa cha mmene nanazi kuloko nanazi tikapita kumulanje nanazi makula 900 1000. Yaing'ono 500 700. Ndiye ife tikuwereza kuti nanazi 44,000. Mutaka kuti magwira makachileta ndikuona kuti nanazi 44,000. Kutakhala kuti zabereka nanazi 44,000. Oti kusa nanazi imozi. Tikuzopeza ndama zingati? Ndi ndama zambiri. Andi nanazi tikachosapo imozi simakhala kuti gule watha. Kumakhala kuna kuti sono nanazi chitango iputa. Imatha kubwera ziwiri kapena zitatu. Ndiye nanazi 44,000 titapanga times 3. Tikuzopeza kuti nanazi zingati? Nanga nanazi imozi takhala kuti igusa 1000. Ife tinawo kusimikiza mtima kuna kuti ulimi wa nanazi kwathu kuno tipi ndo nawo kuopya. Andi ndikunena kuti no tipi ndo nawo kuopya ngakhale nanazi sitinambe kugulisa. Chifukwa chani? Tikafika pa munda wa nanazi, munda umayankhula. Kuna kuti ineyo ndiye kuti ndikupasani zipaso zotani kodi zochuluka.
potengera ndi mmene nanasi zathu zikuonekera tinawo chisimikizo kuna kuti nanasi zathu zitipasa ana ochuluka chifukwa zikuoneka nanasi zokongola zobiriwira kuno za nthete. Ichi chikutipasa ife kusimikiza kuti no antchito yakupata makobiri ilipo. Koma kuti zoyenera kuchita kuti mlimi asagwire njakata pamene akuchita ulimi wa mtundu ndi zotani? Njira yoyamba mulimiyo akhale olimba mtima. Chifukwa nanasi tikayisala lero sitikukolola mawa. Nanasi sili ngati chimanga kuti tikadzala lero kutha kwa 3 months tamba kukolola. Ayi. Nanasi imatenga mtundu utali mwina tingoyipasa chaka cha mtundu. Nanasi ili kumunda. Ndi chinthu choyamba munthu amene ali mulimi wa nanasi akhale olimba mtima. Chifukwa chani? Atha kupita kumunda nthawi itali phindu sanalitani kodi asadalipeze. Komanso nanasi imafuna kuyisamalira pafupi. Ngati no kwagwa ng'amba nanasi kwathu kulo ife timathirira. Akwanise kumathirira. Nanasi kuti ichite bwino kwambiri timafuna tifundise tichite matching. Ngati ineyo munda wamene ndikufotokoza apa ndiona kuti nachita chani kodi matching. Kuti mwina ng'amba ikabwera ife tikithira kamozi nyezuchi titikanawo chani kodi nthawi yayitali. Komanso mulimi wa nanasi amafunika kunena kuti mwachidule tingone kuti akhale wosatopa ndi ntchito yake. Tingonena mwachidule kunena kuti tikanena msika ndi pamene pakupezeka munthu wogula ndi munthu wogulisa. Anthu awiri awa akakumana timanena kuti tapanga msika. So ngati ifeyo skulu takhalabe tikumayesa njira zona kuti kodi msika tingapeze motani. Chifukwa tisanapanga chinthu timafuna tiziwe kumene kuli chani kodi kuli msika. Andi ulimi okhawo wa nanasi ukuoneka kuti ndi ulimi umodzi umene ukuoneka kuna kuti ngati osowa kudera. Ndi ulimi umene sungativute kwambiri kugulisa chani kodi nanasi zathu. Potengera kuti sukuoneka kuti ndolowa mpweche potengera ndi kudera kwathu kuno. Kudera kwathu kuno mwina anthu amene angayime kuna kuti mulimi ife ndi mulimi wa nanasi. Kudera kwathu kuno tikuona kuti ndi ma CPF Atakondo Farm Field School. Amene ndi alimi achani kodi chigawo cha kwathu kose kuno. Andi kumbali yoti tifuna tichite malonda ngati gulu tili ngati mwakuyendenda. Koma tinawo chisimikizana kuti malonda athu akhausatani kodi otsafuta chifukwa malonda ndosowa kudera kwathu kuno. Alimi pa gulu la zaulimi la Atakondwa akupindula kwambiri pamene akuphatikiza ulimi wa mbewu ndi ziweto makamaka nkhumba. Atom akutsimikiza kuti pali mgwirizano waukulu pakati pa ulimi wa mbewu ndi ziweto. Nthochi kuti ichite bwino timathira chani kodi manyowa. Andi manyowa amene timathira ku nthochi zimatigawira konso ndi nkhumba. Pano kuti no mupite kuseri kwa khola lathu la nkhumba mukapeza maenche amene ifeyo timati tikachosa ndowe zathu kumakatsira mmene mucha. Andi zikadzizira timatsamusa kupita nazo kuchani ku nthochi. Ziona kuti no ngakhale nthochi zinabwereka ndalama kukagula madeya kukapereka ku nkhumba. Nkhumbanso ikuperekanso chani manyowa amene sakupangisa kuna kuti nthochi ichiteso chani ichiteso bwino. Mbali yonse kuona kuti no ikutani ikubwezerana chochita. Tsono tinakamba za tchemba yochulukitsira mbewu imene alimi pa gululi akugwiritsa ntchito pochulukitsa mbewu ya nthochi. Mayi Judith Mambala ndi membala wa gululi komanso mulimi wachitsanzo ndipo akufotokoza momwe ntchito yochulukitsa mbewu imayendera pamalowa. Ichi ndi tchemba chomwe timachulukitsira nthochi. Cholinga chochulukitsira nthochi timafuna kuti nthochiyo ikwanire nsanga pa magrupu athu amene tili nawo. Ndi ana skulu anga 30 omwe tikuyembekezanso kuti apeze mbewu ya nthochi. Ndi nthochi tikafuna kuichulukitsa timayichulukitsira motere. Timapita kumunda nthochi kukadula nthochi zathu. Tikabwera nawo timatenga madzi tiaphise tasiye pa moto. Madzi aja amatentha kanthawi kochepa. Tikatero timatenga nthochi yathu ija timayivika m'madzi muja a minute. Timayivula. Tikayivula kena kuti timalowa nawo mu tchemba. Timazala motalikisa 15 cm. Tikazala timayamba no kumathira madzi. After 2 weeks imapezeka kuti nthochi yathu ija yamba kuphuka. Ikaphuka pakutha pa wiki imodzi timachosana nthochi aja ndikupita kumayika m'mapozi. Timapitiranso kuthirira. Tikateronso pakutha 2 weeks ina timatenga sana nthochi aja ndikumayika m'mapozi. Ena timagulisa
komanso ena timapasa anthu ena akumuzi amene tinadulira nthochi zawo kuti nthochi zimene zinali za matenda. Ndi zosiyana bwanji kuchulukitsira mbewu ya nthochi mmenemu ndi kukachulukitsira kumunda? Pali kusiyana chifukwa nthochi imene timachosa kunanzale imakhala yochedwa chifukwa timayichosa pachaka, pomwe nthochi imene timayisiya muchemba tikangosiyamo timadikira kuti pakuta 2 weeks imapeza kuti nthochi yakhwima yaphuka kena kuti mayichosa. Chemba chathu chatithandizira kwambiri ulimi wa nthochi kupita pasogolo chifukwa nthochi yathu tagawana mofulumira. Pamene ndinakha kuti nadikira nthochi imene ili kumunda ikanakha mochedwa kuti alimene akumuzi atani yafikire, koma panopa tayigawa mofulumira ma CBF ena ndi ana skulu awo kuti apeze nthochi mofulumira. Ndeti kuona kuti pakadali pano mulibe kanthu chikuchitika ndi chani? Panopa nthochi yathu tangoyichosa kumene tayika m'machemba. Ndi chikuchitika ndi chani? Munafotokoza pachapa kuti mukuyeneka kusintha mapepala, kusintha utochi, tati uzeni kuti chitachitike ndi chani kuti mpaka namuyambirenso kuyika nthochi? Panopa tikudikirira kuti tipeze utochi wa nyowani, komanso plastic yathu imene timayika muchemba muyatha tikudikiranso kuti tipeze plastic ina ya nyowani tisiye muchemba mwathu. Mmudzi mwa Nkhanje ndi alamfumu yaikulu Sandram kumilepa mboma la Chaladzulu, alimi kumeneku nawo akupha makwacha kudzera mu ulimi wa mbewu zosiyanasiyana komanso ziweto. Chosangalatsa nchakuti ngati anzawo mboma la Thyolo alimiwa ali pagulu ndipo akwanitsa kuchita kafukufuku osiyanasiyana paokha. Kudzera mu sukulu zakumunda alimiwa akupeza mayankho pa mavuto amene amakumana nawo pa ulimi wawo. Maxwell Machongo ndi membala wa gululi. Phindu limene tikulipeza popangira ulimi pagulu, poyamba ulangizi umatipeza mosavuta kwa anthu ambiri mu nthawi yochepa, ndipo ifenso timanyamula ndi kukagawanso kwa anthu ambiri ochulukira pa nthawi yochepa. China chimene ntchito imakhala yosavuta kugwira, komanso timachita zinthu mosavuta. Poyamba tinalimbana ndi mbozi chifukwa mbozi zikutivuta kwambiri, ndipo tinachita study yolimbana ndi mbozi. Tinathira mankhwala osiyanasiyana achizungu, mchenga, ombwe, India, ndipo tinapeza mayankho kuti mu zinthu zimenezi mchenga unatithandiza kwambiri. Komanso pofuna kupitisa pasogolo tinaonanso chaka china kuti kwathu kuno kumavuta ng'amba. Choncho chifukwa cha ng'amba umenewo tinapanganso ulimi ofanana ndi kulimbana ndi ng'amba popanga ulimi wa mphimbira. Tikupanga ulimi onse uwiri chifukwa chonena kuti ulimi umathandizirana, wakumunda ndi waziweto. Ndiye chifukwa chake tatenga ulimi onse uwiri kuti no pamene kumunda kukufunika zipangizo ndiye kuti ziweto zitithandizira kupeza zipangizo zinazo. Nkhumbazi zikutithandizira kupeza manyowa ameneno tikathira kumunda abweresa chonde munthaka. Ifeyo tapindula, tayambapo kale kupindula chifukwa zinayamba kale kuswa. Poyamba tigawana mamembala onse, ndipo mgwirizano wathu tagwirizana kuti aliyense azalandira nkhumba zitatu, ziwiri za thazi ndi imodzi ya mphongo. Kusogoloko tifuna kuzatenga ulimi umene wa nkhumba ngati business. Pofunano kugulisa ndi kukhala ndi ndalama zochuluka, komanso tizakhazikisa cooperative kuti nkhumba zimene ife zili kumabanja kwathu pamodzi ndi zimene tikuweta pagulu pano tizagulisira limodzi. Misika tikhala tikusakasaka kotero kuti panopa takhazikisa kale tinadula buku ku banki kotero kuti posachedwa tikhala tikusakasakanso misika pamene titha kugawana nkhumbazo. Mwina mwakhala mukumva za ubwino wokhala m'magulu pochita ulimi. Izitu si nkhambakamwa, komanso sikuti zimakambidwa ndi cholinga chobwezeretsa mbuyo alimi amene akuchita ulimi paokha. Koma zoona zake ndi zakuti alimi makamaka m'madera akumidzi akuphunzira zambiri kudzera m'magulu. Alimiwa akuphunzira njira zamakono za malimidwe mosavuta pokhala m'magulu, akukwanitsa kupeza ngongole komanso misika ya phindu ya zokolola zawo. Koma kwa mphatso kutuma mlangizo za malimidwe ndelali, magulu a alimi akuwathandiza kufalitsa uthenga okhudza ntchitoyi mosavuta. Akangophunzitsa alimi achitsanzo 30 ndi kuti afikira khamu la alimi ndi malangizo ndelalo. Izitu zili chonchi
kamba kuti kumbuyo kwa mlimi wachitsanzo aliyense kuli alimi enanso makumi atatu. Ku Farmer Field School timaphunzira zinthu zokhuzana pamunda, kunena kuti pamunda mavuto amene amakumana kumunda kapena kudera lino amakumana mavuto anji. Ndikudzera ku mavuto amene aja timapeza njira zothandizirana ndi mavuto amene aja. Kwambiri ineyo ndiona kuti timaphunzitsa ma community based facilitator. Mavuto ena amene anakumana nawo kamene amene ali kudera kunoko ndi momwe ananena muja kuna kuti kuvuta kwa ng'amba ndiye timaphunzitsa maulimi osiyanasiyana. Komanso ndikuona kuti tikamanena kuti Farmer Field School ndi kafukufuku amene amapanga kuthetsa vuto limene akumana nalo kudera kwakuja. Ndiye vuto limene anakumana nalo limene ndikuti la ng'ambalo ndiona kuti alimi anapeza njira zoona kuti vuto limene lingathane nalo bwanji. Ndiye kuti malingana ndi kusintha kwa nyengo kumene mavuto ena ndi ena amene timathana nawo kusintha kwa nyengo ndikupanga ulimi wa mphimbira kapena ulimi woyala mapesi kuna kuti tione kuti vuto limene lili likhoza kuthetsedwa ndi ulimi umenewo. Pa ulimi umenewo ndiona kuti timapeza protein amalima amaphimbira mapesi aja protein amapanga mizera chifukwa kuti vuto limene kuti lidzipezeka ndi kuti anthu kuderako samatsatira kulangizi kapena una kuti kuderako ali ndi njira zawo zimene amatsatira. Ndiye kupanga mizerayo ndi njira zimene amatsatira kunoko akamapanga. Ndiye timapanga noti vuto limeneli kuti tithane nalo chimene amapanga alimi kuderako ndi chimene tikufuna kubweretsa chothana ndi chani chothana ndi vuto licha. Ndiye ndi chifukwa chake napanga ulimi wa mphimbira umenewu kuyala mapesi komanso kukumba maenje ndi cholinga kuti tione kuti ulimi umenewu ukuthana ndi vuto limene lijali. Kuloledwa alimi amene akutsatira zimene tikuwaphunzitsa kuchokera ku Farmer Field School kumene asintha kwambiri chifukwa kuvuta kwa nyengo kundoti ena akupanga ulimi wa mphimbira akupanganso zinthu zosiyanasiyana zokhuzana na kuti ulimi wawo upite chitsogolo. Ndi chifukwa chimene chichi alimi ambiri akupindula kudera kunoko chifukwa akutsatira ulangizi ngati umene. Mbuyo ndiona kuti alimena mwina makolo amatumba awiri atatu ama 50 kg koma panopa akumathamangira ena alimi matumba 10 kapena matumba 15 ama 50 kg chifukwa kuti akutsatira ulangizi wa makono. Ulimi wa ziweto umene anasankha ma community based facilitator umenewa ndiona kuti anasankha ulimi wa nkhumba. Ulimi wa nkhumba uli ndi ubwino chifukwa kuti phindu timalipeza mwachangu komanso zikati ziswe zimaswana ambiri mochuluka. Ndi chifukwa chimene chocho ulimi umene ukuyenda bwino kwambiri. Ulimi wa nkhumba ndizoona kuti umagwidwa matenda pafupipafupi komanso kusamalira ndi kuvuta. Komano timalimbikitsa alimi amenewa ndi cholinga chona kuti nkhumba zawo zokuti apindule nazo cholinga chake ndizoona kuti azipanga ulimi wotsatira ndondomeko za makono. Ndi chifukwa chimene chichi anu akaja anapangana anasankha masiku oti adzikumana muli magulu osiyanasiyana. Pa tsiku amakumana anthu 4 awiri mamawa awiri madzulo amasamala akula muja akonzekonzemo komanso aziperekenso azipatse chakudya. Chinanso ndichoona kuti amasonkha madeya amachita osonkha amabweretsa nkhumbaso zimadya zinthu zosiyanasiyana amayesetsa kuti samangudya madeya okha komanso zizidya zinthu zina ndi zina zimene zikhangana kuti zinthu zosiyanasiyana nkhumba ziyazodya zinthu zosiyanasiyana. Kwambiri mwina zotsalira za kabichi mwina lena ngati nthawi ino ya mvula nthawi yopita ya mvula maungu kapenanso zina zomera zosiyanasiyana zimene ngati achina khuvani zinthu zina za mthango zimene akhoza kumafuna ndikumatani. Panopa nkhani ya misika tili nkati kukambirana chifukwa chona kuna kuti panopa programu yayikulu ndiona kuti tikupanga pasoni tifuna kuti alimiwa nkhumba zikaswa agawane bwinobwino zikatha kugawana kuja ndoti tiza pangano tupangalani ngati ulimi wa nkhumba kuti ndi business sopano. Ndi panopa alimi ma community based facilitator nkhumba zimene zaswa ndizoona kuti agawana 26 zimene tapatsidwa 26 amene 23 koma panopa ndizoona kuti zinaso zaswa panopa analipo 17 ndoti tikuyembekezera kuti pa 23 ndoti atsala 6 atsalaja ndikuti zimene zaswa panozi tagawira ndikuti zinazo zikatsala programu ndiona kuti si community based facilitator wina aliyense alandira nkhumba zitatu imodzi yayimuna ziwiri zazikazi. Ubale umene ulipo pakati pa ulimi wa kumunda ndi ulimi wa ziweto ndi waukulu kwambiri. Chifukwa chani? Chifukwa yona kuti tikalima kumunda kuja lese ngati talima chimanga ndoti chimanga chija tigwiritsa zinthu zoona kuti mwina akakonoletsa madeya chanchani zimene zazithandizira kupita ku ziweto.
komanso ku ziweto kuja kumapezeka manyowa ndi zinthu zina zone kuti mwina kapena akagulisa chiweto chija akagula zipangizo zina zokhuza za ulimi ndikuti pamene papa pali ubale waukulu kwambiri. Pamene boma, mabungwe komanso anthu osiyanasiyana akulimbikitsa ulimi ngati njira imodzi yobweretsa chuma, tisayiwale kuti ulimi ndi gwelonso la chakudya cha thanzi. Alimi pagulu latakondwa ndi mboni chifukwa kupatula kugulitsa, iwo akupezanso chakudya chabwino mulimi wa nthochi, nanazi komanso wa ziweto monga nkhumba.